akan menunjukkan cara-cara pemasangan dan konfigurasi wireless network adapter. Peranti yang diperlukan adalah wireless network adapter dan komputer. Mula-mula, sambungkan wireless network adapter pada komputer. Kemudian, setelah driver dapat dikesan, lakukan sambungan internet. Klik pada isyarat wireless yang diingini. Kemudian, klik connect. Masukkan password isyarat wireless. Kemudian, klik OK. Setelah isyarat wireless disambungkan, buka web browser untuk uji lari. Nampaknya penyambungan anda telah berjaya. Jangan lupa subscribe saluran kami untuk melihat lebih banyak lagi video-video konfigurasi peranti rangkaian yang lain.